So hello guys, welcome back to my Fredson Tunga YouTube channel. Normally tum pini bang third episode lo. Pini kedamji mate chepatedunji games amen mate amen mang ason helo. Non ne pen chepatedamji abangphu do. Men kachepatedunji abang lasi alangliphan le arjupon. Ong pini la itum kachepatedunji a-games amen mang ason lo. Kachingsok vangthu kibu ta ho. Kachingsok vangthu kibu. Haidun vekji ke? Haidun nangji bo. Laso marli atum non ke nelitum dambomlo. Pu akehai ta dolo. Amri along. Kong meipu lo. Nangdunbomlo. Lasi nangjaponpo. Lasi nelitum nang. Itum non ke dampo lasi nanglangdunbom non marli atum takte. Puan ke kolat, kolat angse lo. Pior kacholan anatthulo don marli atum. Lapen lapu anat kali, hala pu ahin dolang. Thepik an don marli atum la, pior kacholan anatthu ta. Non mang itum dambomlo. Ai kachepateji ahong jai ke hadak le rok an sang thampo don marli atum. Traditional market along si dolo. Don marli atum non mang ke dak si kachepateji atum dolo, don marli atum nanglangdunbom an thampo. Ini kibu kira atum masai dolo yo. Akon ta kalang mesi su kali yo. Ini chubak dolap lo. Lason ahormu sai dolo don marli atum la toke. Non mang ke ahormu kachiridi loklok lo don marli atum. Lapen lapu ta kachepatedunji atum lo dei. Konat arong pen lo ne? Socheng. Socheng. Non mang ke nangle thethelang yo chepate atum. Pu abang ke dak lo akija atum lo. La ingchi kibu abang ke first division, first kechengsi nong-e chepalanglo lasi la. Kechengsi kelong abangphu aphan si non mang paklangpo laso marli atum tangte nanglang. Laso marli atum non mang hedi. Ladak Amri pen pini ke la KYF kedun kachekhoi si pen picnic kecho pejut si arni lo. Laso non mang ke an chotang et jet et pen non mang ke puthot la ingthi kibu kachepatedun mang kechengsi nong-e kelongdun abangphu dak si dolo lapen Amri along non meiphu dak si dolo, lasi don marli atum non mang ke latum le arjupon nang ethe theni alamthe abang ke. Lapen pu abang ke meiphu akehai lo, lapen pu abang ke la kene kachepalongdun mang lo, lapen dak ke la Bey arong along sarthe lo, labang ke sorkari gaonbura lo. Nelitum aphan ke kanangthanpon abang lo, lasi don marli atum non mang ke ethe theni karjuponji abang ke kopi pi anong-e si Amri pen kachepalongdun ma labangso alamthe abang si arjuponpo. Lasi meiphu abang si arjuponpo. Si akehai, non dak Amri ilitum Amri pen dak la pining ingdeng 48 aningkan kopi pi anong-e si kelongdunlo Amri pen. Choro parlo alangli nelitum aphan labangso ingdeng 48 labangso KYF along kachepatedun kopi pisi kelongdun ma pu labangso aphuthak neliphan nangkarju aphuthak neli alangliphan choro parlo ahok nang. Nelitum Amri KCS Zone pen sitame ahok keduk kesung apirthe penak dak abang ke rehearsal nangji pu sitame apor chipi un-e, pisi chipi un-e ma labang ke rehearsal isek tame kopi koson ko-an ne akhorsa lahai nangkok. Lapotsi nelitum abang ke ka-rehearsal apor ta chipipe. La ajoine si nelitum abang ke pu-an bothe emethang ajutang jubat labang ke chinghon nangkok. Nong-e aphan le akethe kali, emethang ajutang aphan si akethe. Nong-e abang ke to lake penap long penap dik longledet tahai. Sitame emethang ajutang abang ke lake seneng longle ru retik aphan si emethang ajutang apharman abang ke ilitum chirim chibi nangkok, lapotsi nelitum abang ke nong-e aphan le kethe kali. Pu pensi nelitum ke Amri KCS Zone pen abang ke kachepatedun aphan abang ke aphi alam lo sitame nelitum abang ke pu emethang ajutang kachinghon pensi kedun. Lasi nelitum hala nong-e aphan abang ke aphi alam si nelitum dunlo, dun pen isi hini lason kelongdun do, voiphit sitame penang abang ke nelitum ahok nang kibu keleng la-anchot nat nelitum kelongdun isonvet. Penang ingdeng 48 labangso Karbi Youth Festival labangso arong aje along kachepatedun pen nong-e kelong abang ke akehai pu alangli helo, Sarsing Bongrung, kibu keleng ketheknei abangphu lapen kechengsi anong-e kelongdun abangphulo, lasi la anvet nat nelitum penang abang kelongdun, lasi moneng isi abang ke nelitum un-an pen kelongdunji aphansi nelitum Amri KCS ahin pen sitame bor-iponlo. Lamchot nalo. Te puthot isi dothulang, kehai nangkarjuji. Ante lapu la non kelong anong-e abang kadokave la non ladak kelang arat atum aphan paklang ponji ma la anong-e trophy abang? Labang ke pu alangliphan arjudet non, alanglisi kelongvek apot alangli ahin pensi abang chepaklang ponpo labangso anong-e abang ke. Hello pu alangli Sarsing Bongrung, alangli ke dak Belangso pen Amri, lasi alangli helo la ingdeng 48 kibu keleng labangso kachepate along kechengsi anong-e kelongdun labangso anong-e lo, lahelo a trophy lo lapen alangli mathelo. Si ong hei labangso aphuthak avi la non nangli kachepatedun abang hedi. Ko-an akesung do la kibu keret anatthu abang nangli labang dak YouTube along kelang arat atum aphan pachini-ikji ma? Kibu ma? Oh, la labangso kibu keleng ke la kejoipik. Mane neli ke bang along nangthan thap ni mane damde. Neli mane abangsi ineng lo vangpo, amatsi bupo, klem amatsi akam si vangbomji. Nala ha. Ani si abang ke neli komat aphan toite neli. Nangthan thap neli mane toite. Methang amatsi charli rep la di. Methang charlipo. Mane langpo neng mathapo he. Neng mathapo mane lason kan ne mi ma pupo he. Amat klempon ke mesenpo. Lapen bang ibutang same iphoi lang dai chok neli ke. Oh, kalang. Lapuson. Ta choro lo. Oh, lapen pini alam abang ke dak itum kachingrum nangkok alamthe abang nanglitum la Amri itum, ilitum Amri atum ke lason la KYF dunji pulotangte, oh, kopine lason ason do keklem nangji, lasi labangso keklemji ason abang YouTube along kelang arat atum aphan pachini thate. Oh, laso abang di. Acha, labangso abang itum la isi okran aphan lake. Okran aphan. Isi ko mane iphu sona, ipok sona lake, isi sak aphan pon lake, laso. An pini abang ke kapijul to ke di? Kapijul, mesen. Oh. An lapu abang ke dak Belangso along, Belangso Bey arong along, arong asarthe lo, lake pini dak nangcherapdun lapen nangchetongdun lo. Lapen lapu abang ke nelitum aphan KYF isi mate rehearsal lo ta alanglisi nangchepadukdunlo, sorkari kangbura. Lasi labangso aphuthak nangli kopine kipuji do ma? Neli kipuji abang lapu helo. Aphrangsi abang ke ilitum ladak pining kelongdun ason komhek lo tema. Athema ilitum chetheklong rapsar lo. Ilitum rehearsal apor ta monit chetongte mate riso nimso kompik lapen hadak amat ilitum chepatedun along ta monit aphai chokche mate riso nimso kom-o. Lasi pining abang ke kelongdun abang komhek lo lapen neli ta thek-an ason ke thanponlo lapen kevangjilang anta thanponbomlang lapen jasemet pet ke nelitum kachethekdam along ma nelitum Amri havar abang ke chengburup thip longle. Sitame hadak menang an kelun kekan ason abang ke chengburup pen nangji, lasi dak pen abang nelitum chesik chedang longle. Chengburup cheponsi hadak amat si kacharlidam. Lasi hadak amat kacharlidam pen amatsi chengangdi lapu laben abang kachetonte dochet. Lasi laso aphuthak abang chingki chingvaipon thu pakan alang si neli abang manthapon. Lasi kevangjilang anta ansose pining ansose si nelitum chepadukpon thulang lapen neli amat tame la kekan charli, kelun charli adihu non kevangjilang anta ansose chepadukponlang mate thek-an ason ke bidi sore pu seta neli cherapdun thujilang pu anchot lo. Choro lo. Ante pu rong asarthe, nangliphan isi karjuji alamthe abang lalo. Ilitum Amri ahavar pen la chengburup thipno pu abang nangli klardak pen labang pachini khate la YouTube along kelang arat mate Karbi arat atum aphan. Lasi ilitum dak Amri havar pen chepatedun rongber rongthak sitame nelitum Amri havar pen chengburup thipno pu alamthe abang ke nelitum hako ahut jirdam ahut tame nelitum chengburup Haihui ke nelitum biponlo pusi alanglitum Sar-eng atum ikethan pen apotsi nelitum non puta Chengburup abang ke nelitum ke Amri havar pen ke laso Chengburup abang ke thipponlo pusi nelitum abang ke chethanpon, chingkipon mate chethanponbom. Lasi nelitum ke non puta Chengburup thipno dak. Lasi jirdamlo pulo tangte Chengburup ponte Chengso Chengpi nelitum ke dokok, lasi Chengso ason thakthak si pamandet Chengpi pu abang, Chengso pen Chengpi pu alam dokok apotsi nelitum abang ke laso ahormu abang ke Chengburup ahormu ke non puta nelitum Amri havar along pen ke nelitum abang ke Chengburup ke ingthurno, mane lake isi alam Pursari Anglong pu dokok apotsi nelitum abang ke jirdam ajoine pen jirdamno dak. Non puta nelitum jirdamde. Lasi jirdamno dak adim apotsi Chengburup nangkok, Chengburup non puta nelitum ponpe. Lapen la Chengburup ladak itum Amri area pen aparlo tangte itum Amri aso tame, labang Cheng, labangso Chengburup abang thiplongji ma? Nelitum pen partanglo tangte, nelitum ahavar pen partanglo tangte labang ke, nelitum Amri ahavar pen partanglo pulote la-an ke thipme, nelitum ahin pen abang ke. Setame nelitum angbong abang ke, nelitum Amri ahavar pen ke thipno. Lalo don marli atum, isi alamthe abang ke pining abang ke nelitum ingdeng phlikep ra nerkep aningkan ke nelitum Amri havar pen nangkachepatedun ason ongdung ason nelitum nangkelongdundedet abang ke lalo. Nelitum Chengburup pen ke ladak Amri area along abang ke charliledetlo. Mane charli longle pu amat, arong along ke charli longle pu amatsi charli longledetlo, lapen dak ke Chengpi pensi nelitum charlilo. Setame don marli atum, nelitum haladak KYF adim nangkele, Taralangso along an nangkele, si nelitum hadaksi Chengburup pen abang ke kithip punon kekan tame, nelitum abang di hadaksi kacharli, lasi asapso nelitum kechokche dolo, kachitonte, labangso apot abang ke lasi don marli atum, Amri area atum abang ke, Chengburup abang ke thiplongle, ladak Amri area kedo isi ke, lapen angtan an baro tangke thiplongji pusi dak rong asarthe atum ta nangthanlo, lapen kadokave atum ta pulo. So don marli atum lang, non abang ke ladak kedo-an atum ke, nelitum aphan keja apor atum saidelo. Lasi don marli atum non abang ke di, labangso video abang nanglitum kadokave Karbi Anglong arat kedo-an aphan sharing non, Amri aso ke Chengburup thiplongle, pen thipno, ladak kacharli long, nonsi charli, thik, charli longlelo pulo tangte hadak kethip abang tame thipdun thekthretpo mati. Laso apotsi labangso la Chengburup kethipji alam abang ke asapso dak KYF along kachepahemphu atum tame Amri aso aphan nangmathaponra, kevangji aningkan ke nelitum aphan la Chengburup nangkethip long, kethipthedetji aphan asapso nangbor-ipitha. Lalo don marli atum. Lasi kopine ipi dolang ma? Lalo di. Lasi don marli atum tangte labangso video abang la-anchotlo. Lasi puthot next video abang le itum chetong khana. Lasi kadokave name damsai kardom.